Javier Milei desde el 10 de diciembre de 2023 será el nuevo presidente de la Argentina. Le ganó a Sergio Massa el Bariloche por 55.7% a 44.3%. Y la pregunta, muchas, por cierto, es cómo leer la victoria electoral de quien se presenta como libertario y seguidor de von Hayek. Raro que un cuestionador nato de la casta política y el Estado pase ahora a ser jefe de Estado Nacional. ¿Qué pretende este personaje fabricado sin recorrido político tradicional que salta al escenario central a los gritos, despeinado, con una motosierra en la mano, maltratando a mujeres y periodistas y teniendo como vicepresidenta a Victoria Villarruel, activa defensora del genocidio de la última dictadura cívico-militar?